Enne pitsi sõlmimist esimene töö, mis tuleb teha, on süstikule niidi kerimine. Süstikuid on laias laastus 2 tüüpi. Ühed on sellised pooliga ja teised on need, mida nimetatakse postitüüpi süstikuteks. Pooliga süstikul lükkate pooli siit süstiku vahelt välja, kerite niidi peale ja siis lükkate pooli siia süstikule tagasi ja vaatate, et see niit jääks õiges suunas jooksma. Postitüüpi süstikutel, mida siin keskel on auk. See on nüüd võimalus, mitte kohustus. Vahel on need süstikud sellisest väga libedast plastikust ja niit tahab siit pealt ära joosta. Siis on hea see niit siia kinnitada. Torkate niidi otsa august läbi. Nii. Ja siis teeme siia sõlme peale. Selle niidi otsa viime siit üle. Ja siis selle niidi otsa paneme siit aasast läbi. Nii. Ja tõmbame ta siia posti lähedale. Nii. Ja hakkame kerima. On oluline, et süstik saaks keritud õiget pidi. See tähendab, et kui me nüüd töötame süstikuga, see nokk on meil siin vasakule poole, siis niit jookseb siit süstiku nagu tagant vasakule, suunaga vasakule. Ehk siis me kerime vastu päeva. Heal süstikul poolete käivad sellised naksud. See tähendab, et süstiku otsad on piisavalt koos. Ja see on oluline selleks, et kui te süstiku vahepeal lasete niimoodi rippu ülevalt, siis see süstik ei jookse lihtsalt maha, vaid niit jääb sinna pidama. Ja niimoodi kerite süstiku nii palju täis, kui vaja on. Aga ärge kerige liiga täis. Niit ei tohi siit üle servade punnitada. Esiteks jääb see teile ette. Ja teiseks, kui ta nii täis kerite, siis ta punnitab neid süstiku otsi siit niimoodi lahti ja te lihtsalt venitate oma süstiku välja, et kui te nüüd panete siia teise niidi nõksa peenema, siis seda nõksu enam ei ole ja niit lihtsalt jookseb süstikut maha.